Saya akan hitung. 1, 2, 3. Lepaskan lagi, lepaskan lagi, lepaskan lagi. Saya minta 1, 1, 2, 2, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 1, 3, 2, 1. Setengah. Kita coba dulu. 1, 2. Jangan ngiko aja. Belum apa-apa udah ngik. Kanan, kiri, kiri, maju, mundur. Pintar semua, luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Tepuk tangan. Kanan, kiri, kanan, salah nih wae. Kesalahan. Kiri, kiri, oke. Benar. Kiri, kiri, kanan, kanan, hai, sebelah sana. Kiri, kanan, kanan, maju. Kemana? Aduh. Oke, yang lagi 1, 3, 2, 2, 1, 3, 3, 2, 1. Oke, coba lihat dulu tangannya. Merah nggak? Dimulai. 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 3. Potong bebek angsa. Angsa dikuali, nona minta angsa 4 kali. Dorong ke kiri, dorong ke kanan, la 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 la. Tancap rambutan, dikejar-kejar sama orang hutan. Kena angin kiri, ada angin kanan, ada angin kiri, ada angin kanan. Tahan ya. Tahan. Angin kiri, angin depan. Oke, tahan. Stop, stop. Nah. Angin kiri, angin belakang, angin depan, ada angin ribut. Jang. Angin kanan, angin depan, angin belakang, ada angin ribut, ada angin ribut, ada angin 12. Oke, langsung. Angin kanan, ada angin kiri, angin ribut, ada angin ribut, ada angin belakang, angin depan, angin ribut, ada angin 7. 1. Nurul udah tangan di kepala, Nurul udah tangan di perut, Nurul udah tangan di lutut, Nurul udah tangan di dada, Nurul udah tangan di pipi, tangan di hidung. Oke, masih kuat. Nurul udah tangan di perut, Nurul udah tangan di pipi, tangan di perut. Oke. Lihat kamera, lihat kamera.
3. Tahan. Udah. Ah. Terima kasih Pupuk Indonesia. Saya mewakili Yayasan Nurul Islami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada PT Pupuk Indonesia yang telah memberikan kesempatan kepada anak-anak untuk dapat bermain. Alhamdulillah merupakan suatu kenikmatan yang sangat luar biasa. Banyak di antara mereka yang tidak tahu hutan pinus walaupun rumahnya di Cikole. Banyak di antara mereka yang belum merasakan off-road, tetapi alhamdulillah hari ini mereka begitu bahagia, begitu ceria. Saya mewakili Yayasan Nurul Islami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Semoga PT Pupuk Indonesia semakin jaya, semakin sukses selalu dan semakin terdepan.